cit ureuëng luwa sinoe yang mungkin dalam perjalanan bunoe pih kamoe agak sedikit na keterlambatan, nyan kamoe lakée meu'ah. Dan alhamdulillah, bak uroe nyang sangat mulia nyoe ka troh kamoe teuka u teumpat teungku nyang na sinoe. Guna dan maksud hana laén, na kheueh tujuan dan maksud kamoe nyang troh dari Peureulak untuk meuneuk kalon seukuntum bungong nyang kamoe deungoe na di teumpat teungku nyoe di Desa Meunasah Paya, Kecamatan Manyak Pait, Kabupaten Kuala, Aceh Tamiang. Maksud dan tujuan, peu kheueh kamoe nyoe beutôi-beutôi meuneuk meunyata peu kheueh bungong nyan kana soe nyang göt ataupun soe nyang siram, meuneuk peu kheueh kana soe nyang jaga. Dan apabila hana, besar harapan daripada kamoe, bak kamoe na saboh kumbang nyang ka memang pernah kalon bungong di sinoe, tujuan dan maksud na kheueh untuk geutanda geuneuk siram dan geuneuk jaga bungong nyang na di desa teungku nyoe. Meunan cit dalam hal laén, apabila pih memang na padum neuk reunyeun harôh kamoe ék. Meunan cit walaupun di likot nibak nyan, antara keluarga mungkin ataupun di bungong dan kumbang nyoe ka lheueh pecah jalan. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Pujoe beureukat syukur marilah sama-sama geutanyoe serahkan kepada Allah, nyang mana oleh Allah ka geubri keuseumpatan geutanyoe banmandum, yaitu sehat badan, sehat pikiran, sehingga oleh teungku-teungku seurombongan dari Gampông Kuala Leugu, Kecamatan Peureulak, Kabupaten Aceh Tengah, ka troh meulangkah keunoe u teumpat kamoe, yaitu u Gampông Meunasah Paya, Kecamatan Manyak Pait, Kabupaten Aceh Tamiang, dalam maksud dan tujuan untuk neusambong taloe silaturahmi di antara aneuk teungku nyang na di Peureulak deungon aneuk kamoe nyang na di Gampông Meunasah Paya lewat pertunangan dan pelamaran aneuk kamoe tersebut. Seulaweuet beureukat saleuem marilah sama-sama geutanyoe sanjong sajikan keu pangkuan alam Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nyang mana oleh beliau nyang ka meuperjuangkan agama Islam dari jameun jahiliyah kepada jameun peuleueh-peuleueh pengetahuan. Deungon beureukat peujuangan beliau, nalah acara nyang lagée nyoe. Terutama sekali kata nyang bahwa bungong tersebut kana ureuëng pot dan kana ureuëng tanda nibak uroe nyang mulia raya nyoe sibagai tanda ikatan peutunangan ka geuseurah dua manyam meuet seubahagian dari jeulamé. Jeulamé 12 manyam ka geujok dua manyam, berarti tinggai 10 manyam. 10 manyam teuk ka seuleusaikan leubeh kureueng mungkin oleh ahli bait seukeuluwarga na geusampaikan bak lôn dalam jatuh tempo aneuk geutanyoe nyoe tapeuseugera seulama jih 2 buleuen. Jadi, sigohlom troh 2 buleuen nyoe akan taseuleusaikan nyang sisa tersebut. Paling lambat 3 minggu teuk sigohlom taangkat nikah, ka siap taseuleusaikan nyang sisa 10 manyam tersebut. Leubeh kureueng 2 buleuen teuk ukeue tempo nyang ka geusampaikan oleh ahli bait seukeuluwarga. Mungkin seulama gohlom troh tanggong 2 buleuen, apabila si dara barô singét jilbab keupada nyang laén, nyoe akan kamoe pulang lagée teuba. Meunyoe teuba dua, teupulang dua. Hana ganda, hana lipat, hana tamah. Cuman seubalek jih, apabila calon linto barô singét kupiah keupada nyang laén, nyan pulang bak teungku. Apabila neukheun teungku nyoe linto barô ka singét kupiah keupada laén, teuma nyoe ka kamoe jok keudeh dua manyam. Meunyoe neuikhlaskan keupada kamoe, yah kamoe teurimong. Apabila neulakée pulang, yah kamoe pulang, tapi deungon syarat neuyak cok keunoe. Han mungken kamoe yak intat. Alhamdulillah, ka gét berarti ka na saboh peutunjuk dan arahan, mungken ka na saboh keusepakatan deungon pihak teungku di sinoe. Dan deungon tempo nyang ka teungku sampaikan, insya Allah juga ka kamoe pahami dan alangkah jroh jih leubeh gét juga, leubeh bagaih juga leubeh gét lagée teungku peugah bunoe, supaya bék jeuet keu fitnah dan hal-hal nyang laén hana tanyoe inginkan. Dan lôn yakin dan percaya uroe nyang berbahagia nyoe Allah ka geupeuikat tali silaturahmi di antara keluarga di sinoe deungon kamoe nyang na di sideh. Meunan cit di likot nibak nyan, apabila uroe singoh nyang ka lheueh kamoe sampaikan nyoe dua manyam nyoe, kamoe juga sepakat lagée kheun teungku, karena padum nyang kamoe ba hana kamoe lakée ganda. Mandum keuheundak nyan mungken bak Po. Langkah rezeki beuteumu maut bak uroe singoh kadang hana tatuoh, ya kan? Tapi mudah-mudahan tameudoa beutroh ban hajat geutanyoe mandum nyang lagée ka tarencanakan nyoe. Likot nibak nyan nyang mungken pihak keluarga Kumbang nyang na di sideh nyang mungken gohlom geuturi deungon seukuntum mawar nyoe, nyoe calon daripada nyang keuneuk jeuet keu keluarga kamoe di sideh, ya. Peu kheueh jeuet kamoe kalon. Jeuet, jeuet, jeuet. Alhamdulillah. Kemudian, apabila jeuet, ya mungkin untuk nyoe kamoe, nyoe ka lheueh peugah kamoe, nyoe ka kamoe pulang bagi untuk neupeusok bahasa jih. Nyoe beutôi. Nyoe kalau kembali lé untuk neupeusok lé, ya. Calon tuan. Nunjuk bak mak atau kak atau adik. Ha, tadi, ya. Mungkin nyan mantong lé tu. Jeuet, buka jeuet, ya. Hari dah baru. Ya. Ya. Tak suami ya? Mana tak suami? Eh? Keluarga. Jadi oleh acara demi acara ka selesai terlaksanakan, acara khanduri pun ka selesai, serah terima pun ka selesai, acara pertunangan pun ka selesai. Maka dengan karenanya, na saboh acara yang Oh, tu dia. Siapa yang saya cari, tah?